Hello, my dear Naga Christian brothers and sisters. I am Reverend Dr. Pongsen Konyak, former General Secretary of NBCC. These days, many people are talking about Liquor Prohibition Act. I feel that this is a good thing that we are doing. This talk on the said topic should not alarm us, because Liquor Prohibition Act was passed for us. It is implemented for our good. Therefore, from time to time, it is good that our people talk about it, see if there are success stories. Such stories should be shared with people. If there are difficulties faced by law enforcing agencies, so those difficulties also should be removed so that law enforcing agencies can implement the law smoothly, and we all will share the benefits of this Liquor Prohibition Act in the state. Well, while talking about this topic, in the very outset, I would like to say that this is a huge subject, and it cannot be discussed very thoroughly within a short period of time. So, for the sake of time, I would like to avoid as much as possible historical and legal nitty-gritty associated with Liquor Prohibition Act. What I'm sharing here is purely my personal opinion. What I think is right, I will straight away talk about it. And if there are things which we all should do together, those areas I would like to pinpoint also. So, in the first place, I would like to tell that most of our people, people who are going to see this video, may not understand English. Perhaps here and there I will use English and Nagamese so that everybody will be benefited. Number one point, moi kobole bhabana tu hoile, let us think about the times and the circumstances under which our government brought in this Liquor Prohibition Act for the people of Nagaland. Ami khan history te saile, etu liquor related problem, etu tu bishi ase, kobole time hi nai. Hoile bi in the later part of 1980s, etu volcano ola nishina olaise. Etu pra manu individuals bishi muri jaise, life bi biya kuri dise. And it brought miseries to many, many families. Institutions could not function well because they were disturbed by drunkards. Aro Naga society in the later part of 1980s, bhal para cholabole, aha jaha kuribole napara situation ekta te ahibole dise. It was so alarming. Bhoi kuribole kotha ase de. Moi tu koa manu khan para hi towns aro cities aro bosti rasta day and night tai khan hati thakise. Police could not do anything. Civil administration found it very hard to maintain good atmosphere in the district, in the subdivision, in the towns and cities. Aro unprecedented premature death. Poila tu enika manu mori joa tu kisim kisim case te nai to Naga society te. Hoile bi etu modu laga problem ketia bishi ulai jaise, etu problem bi ulaise. Aro domestic violence koi, ghor bhitor te shanti para thakibo napara. Because of these problems, the Naga society was virtually crippled beyond repairs during the later part of 1980s. Many people who did not live in those days may not understand how grievous the situation was. In those days, later part of 1980s, every second shop was a liquor shop. Hoi to, eneka thakise to. And there were hundreds of video parlors in every nook and corner of our towns, cities, and even in villages. Aru etu video parlors te screen kura video khan tu, film khan tu, healthy Christian video, healthy Christian film dikha nohoi to. Letera video khan hi dikhai thake. Aru tate etu ke sabole tu youngsters, high school students, college students, video parlors te sob tate pabo. Etu time te tu, etu matric, SSLC result bi bishi biya thakise de. Aru college laga result bi biya thakise. Lot of distraction created to our students. Eneka situation tu biya thakise. Thank God that these are wiped out today, actually. Compared to those earlier days, etu situation dikha karne amar Nagaland government para etu Liquor Prohibition Act etu tu pass kurile Naga society safe hobo eneka. Aru NBCC bi Nagaland churches, NGOs, all organizations together advise the government to do what is right and proper in order to save the Naga society and the Naga people. To moi hisab te, our NLTP Act is reasonably good, although it is not a perfect law. Perfect ase, eneka koa bi nohoi, hoile bi Nagaland situation karne etu NLTP Act etia ki banai kena ase, etu tu bhal ase de. Ami khan hi etu thik pra implement kuribole pare na napare, it all depends on how we implement it. Very unfortunately, I'm sorry to say that this act is largely kept in cold storage. Passing an act is one thing, and implementing it is another thing altogether. Etu implement kurile hi biya ase, bhal ase. Fruits tu positive fruits ase, negative fruits ase, eneka kobole paribo. Aro moi ekta important point te touch kuribole mon ase. Bishi manu market te, rasta te, cities and towns te jama kura time te, sathi khan logote time spend kura time te, "Hey, our NLTP Act is a failure." Eneka bi thaki de. But how can we say that it is a failure when it is not even implemented yet? Hoi na nohoi? Law to pass kuri kena implement kura piche te, assess kura piche te, evaluate kura piche te, "I fail hoise, pass hoise," etu kobo pare to. How can we say that we are defeated in war when the war is not even fought yet? Liquor Prohibition Act implement kuribo karne tu, we must have adequate implementing mechanism put in place. Prohibition director eneka officer ekta appoint kuribo lage, eneka koi kena ase law to hoile. Direct appoint kuribole tu eneka officer tu napare. Hoile bi government laga niyom te kunuba officer, dangor officer na, liquor prohibition laga director ase to, mutu nukhua, aro history ekdam clean thaka na, honest, man of integrity, women of integrity, ekta bisari kena, redesignate kuri kena, tumi tu prohibition director kam kuribo lage de, tumi laga power and function tu etu ase, eneka separate power and function bi banai kena tai ke dibole lagisile. What is the name of this officer and where is his office? Na? The second point in connection with this is, how about State Prohibition Council? NLTP Act te etu likhi kena ase toh, State Prohibition Council constitute kuribo lage na. Aru etu State Prohibition Council bi dangor manu ekta para head kuribole lage. Etu tu banaise na bana nai? Aru tate State Prohibition Council members khan bi khushi khushi ene faltu manu lobole nalage. Man of integrity na, records clean thaka, corruption free manu khan, tai khan laga kotha ekta duita koile bi weight thaka manu khan loi kena State Prohibition Council banabole lage. Tate sipai police officer khan bi thakibo, administration laga officer khan bi thakibo, tate church laga officer khan bi thakibo, aru NGO laga officers khan bi thakibo, students laga leaders khan bi thakibo. Eneka sob monitor kurise koile etu NLTP Act implementation part tu bishi bhal hobole ase toh. Aru etu hi nohoi toh, according to the Act, District Prohibition Committee bi thakibo lage koise toh. Oh, etu thakise koile, since I come from Mon, Mon district te Prohibition Committee bana time toh hoile, DC ke, district administration ke, ami khan suggestion dibo, KU ase, KNSK ase, student body ase, aru village council chairman khan jama kuri kena, thik thak banai kena, Mon district te etu liquor prohibition implementation tu thik chai jabole paribole asile. Hoile bi etu committee tu thaki ase na nai, Mon district te huniai nai koise. Tenehole dusra district te bi enkai thakibo, nathaka karne nedikhi, thakise koile hunibo, aru tai khan laga activities bi dikhi thakibo toh. Aru etu logote moi kobole mon hua tu, etu Prohibition Act tu khali English te ase toh, tribal kotha te translate kuribole lage, tetya hi Naga manu khan bujibo. Ami khan bi Sunday school hoile bi, church te preaching dile bi, Act tu enika ase de, nijor kotha te ase, apuni khan bi puribi. Enika copy bi banai kena bosti manu khan ke dikhai kena liquor prohibition tu thik para loi jabole paribole asile. Much more than that, etu simple act ase de, iman technicalities iman nai. In our theological colleges, this can be introduced as one of the subjects. Hoi na nohoi? Etu karne ahi kena graduate khan pastor kam kuribole ase, church te tai khan hikabole ase. It should be included as one of the subjects. As we continue and implement and continue the implementation and assess and reassess the implementing process. The coming years, etu liquor prohibition law tu success hoi kena jabole ase. Bishi manu bazar te enika kotha koi ase, rasta te enika kotha koi ase. Ajikali tu liquor prohibition hua karne, etu liquor bon hua karne, adulterated liquor aru spurious liquor na, aru liquor syndicates, manu khan alag alag jama kuri kena etu liquor business kuribo karne, etu bi company nishina, alag company nishina etu ulai kena kisim kisim kuri ase. Dukan pra etu liquor kinibo, kini ani kena tai khan spirit add kuri dibo, cold drink aru etu bostu khan hali di kena quantity tu increase kuri kena aru same rate te bikri kuri thake. Etu kora karne manu khan modu khai kena bemar ulai jai. Spurious liquor khaise koi kena muri jai suddenly. Etu tu ami khan laga etu liquor prohibition ula karne hi ajikali etu ulai ja nohoi toh. Poila bhi thaka ase. This problem was there in the past. It is here today with us. It will also be there in the coming years. Na? Etu thaki ase. Anyway, we live in this world where there are so many evils. Etu overcome kuribo karne, we must struggle hand in hand. Na? Kitu biya ase, say no to what is wrong and say yes together to what is right and proper. Naga manu khan, biya kam te biya ase, bhal kam te bhal ase, enika kobole kiman manu ase na? Moi hisab te etu lift kuribole bi nalage, aro modification kuribole bi iman dorkar nai naki. Ki tu ase simple law na, honestly etu implement kuri chaile, oh, ki tu failure ase, ki tu success ase, etu khan ami khan buji pabo. Unnecessary discord se aro bi increase kura nishina, nukuribi koisile kurise. Kuribi koi thakise ro, ami khan pabala nishina kurise. Enika hoi kena etu internal unity of the Naga society and families, etu hi biya hoi jabo naki? Enika moi personal view and personal conviction tu enika ase. Because of the introduction of prohibition law in the state, we have lost lot of revenues, na? Etu bi koi ase to. Dangor kotha ase to. Revenue anibole bi rasta tu kisim kisim ase to. There are clean ways of bringing revenues. There are also dirty ways of bringing revenues. There are dirty ways for bringing revenues. Aru etu tu nolobo lage. Particularly, Nagaland is a Christian state. Whether we like it or not, manu khan ami khan ke enika sai ase. Etu khan Christian state ase. Kile enika pra shortcut te mari kena revenue anibo karne etu kile kurise na, enika manu khan bi ami khan ke, they will raise accusing fingers on us. Etu bi bhabana kuribo lage. Ami khan state te keneka kurile etu revenue ahibo, etu laga discussion, etu laga dreamings na, visioning, etu kuribole lage. Just think about etu Dimapur sugar mill, 6 mile te thaka sugar mill, iman etu bishi bhal kam asile. In those days, if there were 500 workers, by now we must have 5,000, 7,000 workers in this sugar mill. Revitalize it with the latest technology, make it as a mega sugar mill in Northeast India. Sugar cane grow kuribo karne mati tu bishi bhal ase, aro climatic condition bi thik ase to. Enika kam te Naga manu khan sob concentrate kuribo lage. Major income generating, revenue generating activities kisuman te ami khan focus kuribo lage. Aro etu Tuli paper mill, etu bi etia tu revitalize kuribo karne koi ase, enika tu koi. Hoile bi kile bi bon kurise na in the first place? Why was it closed? Etu ki problem ase? Hoi, there are difficulties, I know, but projects such as this cannot be just closed down. Ami khan laga lifeline tu etu khan he ase ro. Paper mill khuli kena youngsters tai khan ke revenue hi nohoi kena employment opportunities bi bishi thakibo to. Ba ji hok, cement factory keneka chai ase kurile revenue bi bhorta ahibo to. Aro opportunity tu bishi ase to Nagaland te. As per our NLTP Act, etu act tu bishi bhal ase. Etu paramilitary forces khan karne bi provision ase. Aro visiting diplomats khan karne bi provision tu tate ase. Aro alcoholics, nakhai kena ekdin bi thakibo napare. Nakhai kena skip kuribo napare koa manu khan karne bi provision, doctor khan pra prescription di kena iman iman loi kena khabi. Eneka sob etu NLTP Act te di kena ase ro. Etu sai kena ami khan implement kuribo karne koshish kurile bhal hobo bola. Etia notun modification, addition anile bi ami khan laga headache hi bishi hobo nishina. Aro etu uthai dise koile bi problem tu bishi thakibo. Etu poila din laga problem aro ani loise koile tu Naga manu khan hell te ja nishina hi hobole ase de. Moi personal view tu etu ase, enika koi di ase. Koi ja time te, if I have said something that is very damaging to you, something which you dislike, you can reject it. and you can forgive me also. This is what I like to say to everyone who listen to this speech. Thank you so much, and God bless Nagaland.